Oui, en plus. Ah oui, c'est vrai. Donc, voilà, Stratis Pascalis, là-bas à Athènes, est en train de vous dire le poème. Moi, je vous le dis en français, ce sera peut-être plus simple. Oui, je pense que ce sera mieux, oui. Allons-y. Seuls les arbres pour moi sont sacrés. Ils demeurent à leur place idéale, ils m'invitent. Deviens comme nous, ne voyage plus dans les actes. Accueille les vents, accueille les saisons. Laisse la vie savoir. Seuls les arbres pour moi sont sacrés. Signe d'oracle, nid d'esprit, donateur d'ombre, il raconte l'histoire entière en mille mots, un frémissement. Seuls les arbres pour moi sont sacrés. Livrés aux plaisantes holocaustes, rafales de rêveries en feu, visions divinatoires de torches, images de trois jeunes hommes. Seuls les arbres pour moi sont sacrés. Caressés par la main du destructeur avec un soin digne de Noël, même au printemps, même à l'automne. Seuls les arbres pour moi sont sacrés. Monuments au bord de l'éphémère. Cyclone de son, univers contenu dans l'oreille et l'œil. Seuls les arbres pour moi sont sacrés. Il en sortit des couronnes, on y tailla le bois de la croix, mais ils n'ont pas la moindre idée de la gloire et du sacrifice. Ils demeurent et ils font signe, sans le savoir. Triomphant, ils attendent, ou sagement subissent le martyre des tempêtes. Seuls les arbres pour moi sont sacrés. Tout puissants, mais sans le montrer. Chaque fois qu'on les abat, Dieu est déchiré. Chaque fois qu'il tombe, la nature s'interroge. Comment se fait-il que s'écroule un titan? Est-ce la fin du monde? Seuls les arbres pour moi sont sacrés. Comme celui que je voyais dans mon enfance de ma fenêtre et qui ne donnait jamais de feuilles, debout, en face, dans les décombres, comme s'il attendait quelque chose. Et moi, je priais pour que les dieux le prennent en pitié. Jusqu'à ce matin-là, où je l'ai vu, lui le sec, le stérile, tout entier fait d'argent, avec posé sur lui en guise de feuillage un fourmillement d'étoiles. Et je me suis dit, le monde quand même, seuls les arbres pour moi sont sacrés et les oiseaux. Ça va être à nous.